Kodwa yintlungu le yenziwa ngamadoda ngelinye ixesha. Leyo usokuloke umfazi enxibe into zobutshakazi okokoko obubheka ngapha zezinto zobutshakazi ungena emall zezinto zinto zobutshakazi. Hayi mani, hayi inefezi yayo laa nto yokunxiba ezaa zinto. Ngoku esaqalayo ke umnxibise ke gqithi. Tyhini! Anisekho nasecanga koomamazala. Oko kumntana omntu umjingisa ngeziloko ezi zijinga emaqatheni. Hayi khona akanazo neempahla umntana omntu. Hayi bo! Tyhini! Hayi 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 akule unxibe lo tight. Akule unxibe lo tight. Into zomakoti. Hey, yazisokolisa ntanga. Uba kufuneka efunyenwe, ufunyanwe ethwele loo qhiya imnyama. Hayi siyamfumana e, e, ezikwazi umchophela ntanga. Tyhini, uthi wawungena. Ndakhe ndayibona loo nto kulaa Kapa. Ngena kwezinye iiofisi but kukho nto namhlanje apho kukho i-final day. Kuthiwa hayi kaloku abatshakazi balapha eKapa banxiba kanje. Nasemsebenzini. Ndithi yho, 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 yho. Ngamadoda asuka apha nguGatyalo okanye Pengcobo. Okanye Mqanduli.